ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalagnan. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sa at mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01.
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado pizza a 19 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy, anom kaadlaw nagidlang ang nabilin Paskwa na 13 dias na lang. I-welcome ta na ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal ginakabalakan nga pagtaas sa COVID-19 nga kaso pagkatapos sang Christmas celebration ginapreparahan sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod. Kapulisan sa Police Station 7 blanco pa sa pagkilala sa riding in tandem nga naglutang sa barker nga nagresulta sang iya kamatayon. 8 ka police station sa Negros Occidental na kabaton sang patrol car. Balita national, isyu naton karon nga aga. Istrikto nga ipatuman sang Department of Interior and Local Government ang pagdubili sa pagpalupok karon nga panahon sang Paskwa kag bag-ong tuig. Suno kay DILG Undersecretary kag spokesman Jonathan Malaya, ginmanduan na ang PNP nga kumpiskahon ang mga iligal nga palupok kag arestuhon ang mga makuhaan sini. Kalakip sa iligal nga palupok, pamati mayo, para nga may ideya kamo ang hindi pwede ibaligya kag hindi pwede baklon. Ano ini nga mga palupok? Piccolo, Watose, Giant Whistle Bomb. Sa una, whistle bomb na ni. Subong may giant na. Giant Bawang. Purti nga mga pagpatuba sa pulpok, mga giant na. Higante na. Large Judas Belt. Kita mo lang na. Super Lulo. Lulo Thunder. Atomic Bomb. Di ka kita niya nga mahimo kaya palupok. Atomic Bomb ya. Nga maglupok sa uyog pati balay. Purti. Atomic Bomb. Triangulo. Pillbox. Buga. Koiton. Goodbye Earth. Ano yung palupok na Goodbye Earth na yaman? Goodbye Bading. Ala. Hello Colombia. Kag Goodbye Philippines. Purti nga mga ngala, no? Hindi ba intindihan ining hatagalan sa mga palupok kani? Amo ina nga mga palupok nga ginamando nga hindi pwede baklon, hindi pwede pag ibaligya. Ginmanduan man sang DILG ang PNP nga magpatigayon sang inspeksyon sa manufacturing complex, warehouse, mga budiga bala, kag processing area sa mga nagahimo kag dealer sang palupok. Samtang nagpahanumdum naman si Bureau of Fire Protection Senior Inspector Bayani Zambrano nga tanan nga sahi sang public fireworks display ang ginadilian. Samtang ang community fireworks display lamang ang ginadumalahan sang local government unit ang ginatugutan. Halimbawa sina mga firework display sa New Government Center nga iya sang local government ginapahanugutan nina. Pero hindi pwede bisan diin ka lang maghiwat sang firework display kay ginadilian nina. Amo ina ang mga ginadilian hindi pwede baklon. Kung sa bagay nga mabakal ka gyud sing mga time bomb nga ni. Anong nga klase palupok ni time bomb niya man? Purtik dagko.
lain pas ni sa aton mga utod nga iban, mabakal sila dagko nga palupok. Pagkatapos, ihaboy nila inaya sa ugsaran sa iban, sa tunga sa dalan, ihaboy sa nagalabay nga salakyan. May kuntani, kung magbakal sila, sini mga time bomb nga ni, ni mga piccolo nga ni, kay nanamitan sila magpalupok, palukpo nila sa ugsaran nila. Hindi kay sa ugsaran sa iban, tunga dalan. Kung maglabay ang tao dito gid ihaboy, inabalang daw hindi maintindihan nga batasan. Amo na bala, kung ako sa gobyerno, okay. Bakal ka time bomb, bakal ka, ginatugtan. Pero, palukpon mo sa imo ugsaran. Kag kung gusto mo, sa sulod balay mo. Hindi pag-ipilak sa iban nga ugsaran, hindi pag-ipilak, bisan diin lang. Kaya kisa makailinit mo. Labay ang mga di pasayro nga salakyan, ginaitsahan pa na sa palupok. Ambot silingon, panghalit. Tiya mo ini, ang ginadilian. Di kung may mga display kita dila sa may reclamation area, o si saon ina. Sa aton gobyerno lokal, libuton ina sang Bureau of Fire, kagiban pa, agod masiguro ang safety sa mga bumalakal kag subuman sa nagabaligya. Diutay diferensya sina, malipat ka lang, sulusindi ka sigrilyo, sos disgrasya gid. Ano ayhan? Temprano nga bagong tuig na matabo sa mga nagabaligya sang palupok. Tisubong ginatugtan pa. Ang ginakabalakan niya sa mga nagamanufacture sini, ka mga negosyo sang palupok nga posible base sunod nga tuig, tumanon gid ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sini nga palayag nga dumilian ang palupok sa bilog nga pungsod Pilipinas. Dihamak nga mga negosyante ang magapanampuay sini. Amo na siling sang aton gobyerno nasyonal, subong pala niya pangita na kamo sa iban nga negosyo. Kay basi matuuron sa presidente, masunod nga tuig, ang 31, masyado kalinong. Wala sang lupok nga mabatian. Dula ang tradisyon. Ang aton sini nabugtawan. Ining aton balaya nga pagpati nga ang pagpalupok gatabog panulay. O galing, mangod sini mga time bomb kagiban pa, nga ginahimo sa aton mga kauturan, imbes tabugon mong panulay, gadapit kapanulay. Kay kung lumupok siya, kag hindi mo mapilak, tabog tudlo mo, bulag ka, halit sa tagsa-tagsa ka mga utod naton, nga maluyagon sa palupok. May arahubog na, mainom temprano, kag mag-exhibition tungang gabi, di makapot-kapot sa palupok nga padayaw, ga sigarilyo. Pagsiret sang palupok, pilak ang sigarilyo, lipat sa palupok, bilin sa kamotya. Lupok, tabog, tudlo ya. Pagkaaga, wala na siya, tudlo, ato na siya sa hospital. Imbes nga sugalawon niya, ang bagong tuig, dito saya. Nanimuron sa hospital, dako nga problema. Balayran, kag sakripisyo sa glawas. Amo nang inasiling ko, wala ko bunggo kon ang nagabaligya sa palupok inang husto-hustuhan na bala. Sang kimpo namon, libintador laya mo. Kag huyop-huyop bala sa kanyon nga kawayan, ang imo lang na diferensya, kumalisgasya ka, masiraban kilay mo, kag maurot buhok mo. Pero do, sa disgrasya nga dako dawala. Sa ulihi, nagmoderno nga nagmoderno, tubtob niyan nga may mga atomic bomb na nga ginahimo ang mga manugbaligya palupok. Kag nagabot ang tion nga posible ang tradisyon nga pagpalupok base kon dasuntuig malinong ang pizza 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na, morning na, sa bilog na Dakbanwa sa Bacolod. Kamusta na ang Misa de Gallo? May bagyo-bagyo. Si Vicky, naglas-las naman, maulano ng panahon. Kamusta ang aton palibot? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang aton patrol sa matugnaw nga kaagahon, magalumon,
padayon nga nagahibi ang kalangitan, padayon man sila nagalagulad dire sa syudad sa Bacolod idulong sa aton tagpalamati. Ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod, mga merkado naton, kamusta ang biyahe sa aton mga driver, mayadman, bisan nga nagaulan. Ang mga driver basta tulo-taliti lang nami ng biyahe. Pero kung magbunok ang ulan, sigurado wala sang pasahero. Aber, ang aton patrol sa sini nga mga tinion, tawgan ka siya, nagapatugnaw sila sining kaagahon. Balita sa patrol. Upod kay aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Subong kaagahon, ika-apat na no, ka-adlaw sang aton sining simbang gabi. Bisa di Galyo sa aton sining mga kauturan nga daw faithful sa pag-attend sang Santos nga misa sa kaagahon. Nag-umpisa ang misa diri sa San Sebastian Cathedral mga alas 3:30 antak na sining nga kaagahon. Nga taliti lang ugalin Action Fred no. Sa pihak nga nagataliti ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod still ang mga kauturan ta naga-attend sa gihapon sang ning Santos nga misa. Actually subong sini Action Fred nga tinion bali ko na ng Holy Communion na no. Amat-amat naman Action Fred after this ang Holy Communion Unang nga misa ini. Action Fred first mass ini no. Una ining misa sa sining kaagahon, and then after this mga 5 o'clock I think Action Fred tapos sining Santos nga misa kay tinluan pa mo ang butangan isprayhan abi sa sulod sa simbahan, and at the same time tapos limpyo ma-spray abi kag diri na amat-amat naman sulod nga pila naton ka mga kauturan para naman sa second mass Action Fred. I think mga around 4:30 mag-aumpisa ang misa. Ang pila ka ang sitwasyon karon kay kumo nagataliti Action Fred, ang iban nga ara sa sagwa usar sang payong, ang iban may kaputi, while ang iban man nato nga mga kauturan ari sa panghigaron. Actually makita nini sa aton sining kuan Action Fred no, sa ang laragway sa mabasa kaagahon makita nini sa aton sining Facebook Pero sige baligya. Pero sige Action Fred ang baligya, ang magluwas nga baligya ng mga puto may araman temprano pa nga nagbukas man no sang ila sining mga baligya ari sa sagwa o sa atubang mismo sang San Sebastian Cathedral Action Fred. Ni balaga mga dry goods no, bakal ka mga bayu ari man diri mga relo bag kaga iban pa amani ang mga naga-display, pero mayon ganin Action Fred nakabulig ang ining mga baligya di kay kunti may mga ato ang mga iba nato nga mga kauturan nga ari man diri kaga pasilong sa sining tinion ti subong sini Action Fred samtang nagapadayon ang Santos nga misa ari man sila diri kaga nagapasilong no, sa sining tinion. Pero magkuton tabla kung tagpila ang face mask diri subong no, katakuman sa mga face mask Action Fred. Medyo ano nga klase mga tempered ni siya sir no nga face mask sir. Oo, tagpila na siya. 180. 180 Action Fred. Ang duag sini plain nga blue, plain nga white kid siya kag pink ang color. So 180. Ini pala sir ang iban diri oh. Oo, daw accident nga half lang siya no. Half lang na half seat. 85. 85 amani ang ka half face man. Ini full face ning full ni siya no. Full face ning 180 Action Fred. May ari man kita diri pang face shield man nga plastic. Inong plastic yan no na. Tagpila. 20. 20 lang yung
Oh, may baratuhon man diri action na Fred. Pero at least duha na diri kag na prepare. May face mask, may face shield ka na. Ang face mask mo diri ang blue ang color no medical niya tagpila na siya. Taglima? Pwede ka kapakal direction, Fred. Barato lang. Oo. Lima lang. Ano? May man diri. Mando na sa gobyerno subong, bag-o nga mando sa gobyerno, hindi ka magkagwa sa puluyan kung hindi kompleto. Kinanglan may face mask ka, may face shield ka. Sa action na, Fred. Amo nang pinaka the best diri. Face mask kag face shield. And at the same time, kunti sa matugnaw nga kaagahon nagatalithi, kadabog-dabo nga kaagahon kinaglantaban sang kalo. Ay kalo man diri ya. Ang kalo mo di sir tagpila. 150 ang isa. Ati mayo man 150 ang isa kada kalo. Kompleto. Ha? May payong man. Ay payong bilang taon. Payong mo sir may ara ka? Why kami nagwa pa yun? Way payong pero gusto mo kwantri relo pwede na. Oh, may relo. Pati relo, ha? Oo, may relo ready na. Relo mo sir tagpila. May ara di siya tag 200. May ara ma ordinary mga 180. At least between 180 to 200 action Fred. Goods naman mo. Mayad mani kung kayo may bag dirya action Fred. Kaya timing kayo ari na mga kinanglanon mo bala action Fred. Kag ang kinanglanon ko maninoy ari na diri. Ano na? Bag action Fred no maninoy. Bag? Oo, bag nga saktuhan na gid nga ginabutang ginausarta kada Shoulder bag? Oo, shoulder bag. Oo. Wala malita? Wala malita. Ang Nami malita kay dagko. Kung Oo. magpasko ako sa imo ko ni damo, mayo tani no? o isa ka malita. Isa ka malita maninoy no? Mayo gid. Galing kay ti wala ta malita. Ang available ta lang diriya backpack no? May ara. May ara. Ati okay na na. Oo, may no siya tagpidaling backpack mo na. Ina bag? Oo. 380. 380 lang action na Oo. amo ning mga available diri sa Plastic bag. Plastic bag dapat i-ready mo ni. Plastic bag mo ara na no. Kakadlaw siya pero ara na gintudlo niya action na Fred no. Kung mabakal ka kag mabakal ang iba naton yung mga kauturan kaya halos sa Kompleto gali. Kompleto diri. Sapatos. Sapatos sa pihak naman nga kiosk. May araman. May haraman aksyon na Bayo. Bayo, ariman sa pihak man nga kiosko. Kompleto ba? Kung halos kompleto sa sininga galing halos nagpasilong na naman pila nato yung mga kauturan aksyon no Fredo. Kaya ginmuno nato ng pagdabu-dabu, medyo nagburubas kong jutay talithi tawag diri aksyon Fredo, no? Binabahi. Kisa tawag nila diriya inday-inday nga ulan no diri sa San Sebastian tubang sa San Sebastian Cathedral may baligya na karon sa puto and at the same time may nagabaligya man aksyon na Fred sang ila sining bingka guro niya andang balang kuluto mo aksyon na Fred aras sa tunga ang ginaluto dalom babaw dalom nga ila sining May dabok sa babaw, may dabok sa dalom. may yes, Bingka na. bingka ni no? Si sir tagpilaning bingka ta sir taglima lima taglima aksyon na Fred ang bingka butangan sa margarine pagkuha diri gikan sa pagkuha diri sa pagluto margarine kag butangan sang kalamay Wala taho. ang taho pangita ko gani action Fred pero kapihan mi hara Importante lang taho na subong nga may COVID, may pandemic, isa sang ginainom ka ginapanugyan, taho gid. Kung daw ginapaos ka, pero sa ato nga daw ga minyar ang tingog mo, amo man na ang gina-rekomendar, taho man. yes so taho Pero kung sa mga alas 5 sa ngapon, lain na, amo-amo kulos ang taho. yes Pero nasulod na sa cold nga butilya. Oo, manang ginatawag tabla kada 5 Thursday dapat ang kaparehas nga kolor sang taho butangan ba nga sang ice no? Ay, butangan gyapon sang ice para manamit ang ganami turns ay lapit na action Fred no? lapit na lang ang
ang pag matilawan ta sina. Di na yon. Mayong kuan lang, no? Mayong aga lang kay Madam dito bala sa may SMB dayon ng Pibla. Ba. Porte ba? Oo, do ginpadumdum ko. Pasi ini nga adlaw, may maabot kag mag-abot si Santa Claus. Maghatag sa ang kaangay sini agud kada 5:30 matilawan ang kanami turns. Santa Claus, pag napaabot mo ba? Ina-expect na to, no? Dapat ikaw ang manghatag. Ay, oo, kaysa sini nga tiyempo, dapat ang ihado amo nang mahatag sa mga maninoy. Pero sa sini nga tiyempo, si maninoy nagadumduman kay ihado, no? Aksyon na, Fred. Ang mga maninoy, ang mga malam na na, gapahuay na, graduate na ya, mga retirado na na. Iga pulupungko na lang sa puluyan, ga-walking-walking na lang. Kung marigaluhan ni ihado, ti purting kalipay ni maninoy. Siyempre. Plus, the same man, si Maninoy, si Hado, mag-inukdanay, mag-uro istorya, aksyon na, Fred. Mag-uro istorya, kag sa ila sining mga eksperyensya, isa sa pinakadabas nga istoryahanay, no? Kapin pagid niya, kada maglakat na, kag maghambalya si Ihado, o ti Maninoy, kahulat na to si Ihada mo, ari galiw, hatag sang imong apo, kunti mayan pa, Maninoy, Ihado, kag ang apo, sa Ihado, kunti mas mayo pagid action, Fred, no? Kung wala pinutos, kwarta, taga-isak libo. Gusto ko na galit mga rolling subong aksyon na, Fred. Way ko ka, kon mo, way pagid ko ka baton, sang balo ka naman ginabutang bala, tabag nila gani, ano tawag na nila, tikoy? Ginabutang bala nila aksyon, Fred. Sa pula nga sobre, Oo, naan pula. tiyas ang Chinese magpati na yung nga di buinas na. Oo. Muna nga ginahulat ta, kaga ginahulat ko man, nga base pagid lamang, may mga kaangay sining tikoy nga dala, para Ang kikoy na yan, pagkaon na, nga ginarigalo sa mga Chinese. Oo. Ang panawags na tikoy. Tikoy. Tikoy nga pagkaon, maayo. Kag tikoy nga isa, mas the best. Ay, Nag-awat-awat sa pagbiyahe naman ang pila natin yung mga kauturan, mga taxi kag ang tricycles. Diri sa kilidaksyon na, Fred, subong nga kagahon, umpisa naman sa pagbiyahe ang pila ka mga salakyan di pasahe, going punta Taytay, mayari aksyon na, Fred, going man sa area sa Libertad, halin ni sila aksyon na, Fred, sa punta Taytay, Sumag, may naghalin man sa area sa Mandalagan, and at the same time sa area sa Barangay Banago. by the way, action Alvin, mangkot lang ko, kaya do medyo mauluulanon, may bulubagyo kita, kamusta ang nagtalambong sa misa? Ang nagtalambong sa misa, medyo nabuhinan, no? Honestly, nabuhinan sa action, Fred. Ikumpara mo sa mga previous days naton, nga masyado ka damo. First day, damo-damo gidya. Second day, damo kay waya ulan. Ti subong kagahon, kung mo nag-ulan siya, nabuhinan action, Fred. Amo gani, kaya hindi pwede nga maginutok sulod eh. Hindi ka man pwede katindog sa gwa kay gaulan. Aksyon na, Fred, kay gaulan. Kung pwede ka katindog sa gwa, kung may payong ka nga dala, and at the same time nakakaputi, or naka-jacket pala, may hood. Amo ni ang dapat pa na isuksok kung ka sa sagwa. So, dako ang diferensya kay nagpasilong kita subong sa aksyon na, Fred, kay nagbuko na naman ng ulan. Ang mga iba natin ng mga kauturan, timing man sa nasiling talanga, may ara Cusco, nga posible kag mahimo nila pasilungan sa siling nga kagahon. Nga ibang ara siya kilid sa nga dalan, and at the same time, nagapangita sa nga ila siling nga pwesto nga hindi man mabasa. Although, again, ang number sa sulod, ti halos sa sulod sa San Sebastian Cathedral, kagang simbahan, ti subong nga kagahon action, Fred, at least kinapatuman ining social
distancing, no? And at the same time sa sagwa ay may social distancing, hindi lang malikawan kay kumunag ulan, medyo hindi gid man siling biyang tag-isa ka metro kundi tag-isa lang ka ruler ang distansya, no? Umuning nga sitwasyon diri sa sining kagahon with ang observation sa patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plaza. Sa San Sebastian Cathedral, Widakson, Nanikiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon Subkolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na, maulanon, bako namit higop sa baw karungaga, no? May ara ka ni tinula nga gingaw, sus. Ulob la kagingaw, tulahon mo, sus. Sampawan mo lupo, husto-hustuan lang batuan mo, butangan mo paitan, pagbakit mo gaaso-aso pa bala, butang mo sa bawl kagigupon, sus, sa pagkanamit. May sinugbak nga bukaw-bukaw, may sinabakan ka. Pusan mo sa katumbal, abida, o kutitot. Pusan mo sa sang kalamunding, yutay nga patis. Sulusaw-saw mo na bukaw-bukaw mo, gatarag na klaway mo. Pagkadamit. Akat ka mo di maaw ta. Namin nang ga-serve si mo gayum-yum, gibala. Ga-short slipot, gagwapusod. Akalain, porte ka namit, ipamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, una nga hutong, roll call naton, Emilda Hamelo Bambuanga. Kap, good morning. Barangay Kapitan Bambuanga, good morning. Kay Cory Bidaha sa Quiet Saga Monitor sa Pungsod sang Arabo. Kay Milili Uligo. Good morning man kay Andro Juanites. Ba si Andro aga pa nagbugtaw, porti ikaw. Kay Rosalie Sombero. Kay Lito Sicondes sang Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, kay Erwin Gonzales, kay Judy Dam, kay JBL Lontayaw, good morning, kay Jore Montiliano, kay Ibon Boucher, sigurado sa Germany ini siya naga-monitor, kay Didini Juna, kay Imbong Jocampo, kay Nel Malanday, bao si Di Anton Diaso sang Patria, Merry Christmas kuno, kay Erne Odasco Lidas, kay Elizabeth Balata Gamala, kay Philip Lauriente, kay Carnel Ron Manaay, good morning. Una palang inangahutong sang aton roll call karon nga kaagahon. Ari anayo sa panahon sang pandemic, ang aton sini mga plantador kamusta gamay kaglago. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31. Mabalik ako pagkatapos ini.
nadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Malain ang panahon, si Bagyong si Vicky, uli na si Platan sa bisinidad sang Esperanza, Agusan del Sur, nga may kabaskugon sang hangin, nagadangat 45 kilometro kada oras, malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos, nga nagadangat 75 kilometro tagsa ka oras. Ang Pag-asa nagbatak sang signal numero 1 sa northern kag central portion sang Palawan, Puerto Princesa City, Rojas, San Vicente, Dumaran, Araceli, Taytay, El Nido, upod na ang Kalamian, Coyo kag Cagayan Silio Islands. Sa Visayas, ginbatak ang signal numero 1 southern portion sang Leyte, Baybay City, Javier, Abuyog, Mahaplag, Inupakan, Hindang, Ilonggos, Bato, Matalom, Palumpom, Merida, Isabel. Sa southern Leyte, kag central kag southern portion sang Cebu, Bourbon, Tabuilan, Tuburan, Sugod, Katmon, Carmen, Asturias, Danau City, Compostela, Liluan, Consolacion, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Cordoba, Balanban, Cebu City, Talisay City, Toledo City, Minglanilla, Naga City, Pinangamungahan, San Fernando, Aluginsan, Karkar, Barile, Sibunga, Dumanhog, Ronda, Alcantara, Mualbual, Argao, Dalagite, Badyan, Alegria, Alcoy, Bolhoon, Oslob, Malabuyok, Ginatilan, Sambuan, Santander, upod na ang Camotes Islands, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, central kag southern portion sang Iloilo, Ahoy, Barutak, Biho, San Enrique, San Rafael, Pasay City, Bingawan, Kalinog, Lambunaw, Haniway, Banati, Anilaw, Dingle, Guiñas, Badyangan, Barutak Nuevo, Saraga, Pututan, Dumangas, Mina, New Lucina, Santa Barbara, Liganes, Iloilo City, Pabia, Cabanatuan, Maasin, Alimudyan,
San Miguel, Leon, Oton, Tigbawan, Tubungan, Gimbal, Igbaras, Miagao, San Joaquin, kag subong southern portion sang Antique, Valderrama, San Remigio, Sibalom, Hamtik, Tubias, Pornier, Aninii, Bugasong, Lagwaan, Patnungon, San Jose, kag Bilison. Pwerte ba? Sa pagkadamo sang ginbatak signal numero 1 sa Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao City, the northern portion of Davao del Sur, ining Santa Cruz, Digos City, Bansalan, Bagsaysay, Matanaw, Hagonoy, Camiguin, Bukidnon, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, Cotabato City, North Cotabato, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, kag ang northern portion sang Zamboanga del Norte, Balikyan, Gotalak, Kalawit, Labason, Tampilasan, Liloy, Salog, Bagungan, Gudog, Sidangan, Siyayan, Jose Dalman, Manukan, Sergio Osmeña Sr., President Manuel E. Rujas, Katipunan, Dipolog City, Polanco, Pinyan, Mutya, La Libertad, Dapitan City, kag Sibutad, Rizal. Puertes pagkadamo sa pagkalapad ang scope sining bagyong Sibiki, ang ginbatak signal numero 1. Katapusan nga bagyo nga mahimo magsulod diri sa pungsod Pilipinas. Base kung mag-iskirda siya, kag bagwa na siya, amo na ginasiling Merry Christmas sa aton mga kauturan kung matawhay na ang panahon. Kabay pa, mga muyo kita, nga mag-iskirda na si Biki, katapusan nga bagyo nga nagsulod sa aton pungsod Pilipinas. Kung matawhay ng panahon, happy na kita, bisan may COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, morning lang, kay Banisa Mayo, bao sa Minnesota, hapon dito sa ila. Salamat gid sa pagpangamuyo. Thank you gid Banisa. Kay Rosita Jones Isulgon, mangkot siya, niya may biyahe sa Iloilo. No, kung may signal, wala biyahe. Basta may signal gani, wala biyahe. Kay Victor Tugap, kay Christy Arevalo, kay Rooney Sidayon Gordon, kay Steve Bilorio Abarte, good morning lang. Ikadwa inangahutong sang aton sini roll call karon nga kagahon. Diri kita na yo sa libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Kumo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na. Hindi magalin, standby makadali, mabalik ako. Unahon ko lang ini ang aton paid program. Please standby.
sadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nagkahintangan Responsable ang pagbalita Padayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalagang palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Mga balita ka mga isyo nga aton ginatalakay. Bawa, ang anuman kuno nga pagtinipon-tipon, konsubra, napulo kataw ginadilian sining bulan sang Disyembre, kagbilog nga holiday season. Sino nagsiling sini? Si Interior Secretary Eduardo Anyo. Siling niya ang kapulisan. Ang Philippine National Policeman nga si Chief General Dibold Sinas nagpalayag nga hindi man magkabalaka ang aton pumuluyo basta nga ara lang sa sulod sang puluyan. Hindi kamo magpasayang-sayang nga makita kag maagyan kamo sa kapulisan. Bangod kon sobra na pulo ginakonsiderar ina nga mass gathering kag may otoridad ang aton kapulisan sa pagsikop kag pagdakop sa inyo. Kinanglan hindi magsubra pulo. Pero kung magsubra kamo pulo, kung sa sulod malang sang puluyan, wala maguro problema, no? Kung may pader malang, pero sa nasiling, likawan lang, na sa sulod sang puluyan, kung magtilipon-tipon kamo nung kagid, no? Nga mag-sing-along, kay hindi pwede. Iwas, talsik, laway. Porte. Ang tanan-tanan subong daw ang mga tradisyon kag kostumbre na urot gid. Kakas gid tanan. Bangod sang COVID-19. Hindi kita katipon. Hindi kita kadungan kaon. Kay bisan dungan kaon, daw ginadilian na. Kay bangod, mahimo maglapta ang COVID sa sulod sang tagsa kapuluyan. Ano ining natabo sa aton? Porte, no? Ang tanan-tanan ginadilian. Oh, Diyos ko, saan pa mag-abot ang baksin? Kay mapatuslok kita para nga piho na nga hindi kita tapikan COVID-19. Porte. Ang iban hadlok, ibang kakurog-kurog. Nya basi kung may lain nga epekto. Hindi magkabalaka, mauna gani patuslok ang presidente. Pagkatapos mga cabinet member, kita hindi. Mapabakuna ta para sigurado bala. May na lang na ang bakuna. Masakit siya, pero makasalig ka. Nga hindi mag-untay buol mo kung tapikan ka sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Wow. Ako, maldita. Taga Hong Kong ini siya. Porteo. Si Kerpok, good morning. Kay Dilia Liabe. Kay Aida Alunan. Kay Jeneline Gonzaga Saruna.
kay Virginia Ortizo da, kay Alex Budtisa, kay Alex Puentes, kay S. Benignos, di Deni Juna, kay Ruel Lanawan si Roma sang Villamonte, kay Uma Lumina. May mga ara sila mga mensahe, pero bangod ang chimpot kung kay sabla ipit-ipit mo nang aga, pulo panamyaw lang kita kon kagahon. Kay Engineer Mongkada daga bugtaw na ni siya. Kay Judge Snap Diamante, si Pare Rimias Arroyo gapangapin na ni. Si Roy Marino, musta? Si Raul Alibugas, dalong galadlad na ni sa iya negosyo. Kay BT Lao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay Johnny Hidalgo sa Manaplada, Jan, morning. Kay Pare Erning Hurilia, dira kay Paring Estoy Querido. Bulugtaw na kamo ha. Kay Pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay GC Sindico, kay Monseng Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado da, kay Jubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascua, kay Lorene Canson, kay Boni Albincola, dira kay Bibitan, good morning ha. Si Engineer Naril Bantay Kagwana, kay Jerome Solinapda, good morning. Balangon na kamo adlaw ron. Ari anayo sa aton mga mangungumabla. Basi kung ga problema kamo, labi na kung wala sinuptan, ang krisis subong pangkalibutanon gid. Eksperyensya nyo, nubo baklanay sa ngumay nyo. Hindi kabawi sa bakal nyo sang inyo sini abuno kapisityo. Ariyo basi kung makabuli gini, nga magdako ang produksyon, gamit kamo sang unit complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Morning lada kay Antoinette Piliado sa Canada, kay Philip Gismo, kay Concepcion Rodriguez, kag Cecilia Olio sa Cebu siya naga-monitor. Tamyaw yamigaya si Prida Abad sa Barangay 39, si Sunya Baira Galio, Sang Rosal Takuling ang naga-tamyaw. Daligid lang mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oh, kape-kape ka mo anay. Dr. Alfred
Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Si Villamonte Puida ko, no? Ano ini? Si Alex Montisa, hari naman siya. Nagsulod siya, good morning ko, no? Aber, diri kita na yun, sa balita sa puwersa sa aton kapulisan sa Police Station 7, blanco pa sa pagkilala sang riding in tandem nga naglutang sa barker nga nagresulta sa iya kamatayon. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report gikan sa Bacolod City Police Office Negative pagid kag wala pa sang klaro ang identity sa duha ka mga persona riding in tandem nga naglutang ka nagpatay sa kay Mitchell Yap, 40 anyos, nga pumuloy sa Purok 9, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod. Kung imo Fred madumduman, Miyerkules ang gabi sang gilutang si Yap sa Manga Riles, Purok Manyag, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod, sang riding in tandem gamit ang kalibre 45 base man sa pasiho nga na-recover sa eksena sa insidente. Suro sa kay Police, Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station number 7, nga wala gid sang nagpangisog nga maghatag sang ila testimonya sa ilang nahibaluan nga paglutang pagpatay kay Yap sa Miyerkules ang gabi. Nagapati si Espino Axefred nga may yara gid nakakita sa among insidente apang may kahadlok lang nga maghatag sang ila siri testimonya. Suro sa kay Police, Lieutenant Conrado Espino, nga wala nila ginutatan ang pag-usisa sa sining kaso, lamang mahatag man ang hustisya sa pagpatay kay Mitchell Yap nga isa ka barker nga nagapasaka sa mga pasahero dara sa Manga Riles, Purok Manyag, Barangay Alhis, Siyudad sang Bacolod. Sa ngayon, wala pa talaga tayong makuha, no? Naghihintay kami kung sino talaga yung taong nakakita nung pangyayari. May mga tao naman nakakita kaya lang ayaw makipag-cooperate. Takot din siguro. So, ibig sabihin sir, sa ngayon, blanco pa tayo sa identity ng mga suspects? Yes, hanggang sa ngayon. Pero pinipilit ng ating investigador na masolve ito kasi baka mapunta sa hangin ba. Yung motive sir, ano pa rin yung motive na pwede natin ma-apply dyan? Yun pa rin, yung medyo baka nainis sa kanya o meron siya nakaaway pero hindi pala away itong tao na to eh. Mahilig lang talaga magsisigaw. Pero siyempre sabi ng nanay niya gumagamit ng droga paminsan-minsan, no? There is possibility sir na merong isang tao na posible nagalit sa kanya? Yes, yes. Oh. So, it could be possible sir nga masolve natin considering that wala isang testigo nga nag-surface as of now? Hindi naman tumitigil ng kapulisan no, sa pag-iimbestiga sa nangyari sitwasyon. No? Sana masolve natin to. Sa request for autopsy, hinintay natin yung result ng SOCO. Kamusta yung cooperation ng pamilya sa investigation nyo? Nakikipag-cooperate naman sila, no? Pinupuntahan ng investigador natin yung pamilya nila kung ano talaga ang nangyari doon sa biktima. Wala naman silang maibigay na magandang sitwasyon, no? Makakapagsabi kung bakit magkakaroon ng tamang dahilan na kumatok na patayin ng ating biktima. Sana, no? Kung sino man talaga yung nakakita o may alam, may kinalaman doon sa nangyaring pamamaril sa ating biktima dyan sa Maya Barangay Alihis, Manga Riles, makipag-cooperate kayo sa PNP. Lagi naman nakabukas ang ating opisina para magkaroon ng hustisya ang ating biktima na si Mr. Yap. Police Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station number 7, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning lang kay Apple Alvarez Tade, kag kay Dodge Dalida. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman,
face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayo. Philippine Standard Time, las 5:24. This time check is brought to you by Uning landa kay Ray John Jr. kag kay Seth Napales Magwad. Uy, sa aton mga auto dali, Santon Plus Herbal Capsule. Inakon Philippine Standard Time, las 5:26 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap resulta sang Small Town Lottery first draw. 24-6 una nga bula, 24 kag 6. Second draw 1937. Ikadua nga bula resulta 19 kag 37. Third draw 27-13. Ikatatlo nga bula resulta 27 kag 13. Rekta. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot 8 milyones.
910,000. Kombinasyon in any order 34, 30, 38, 37, 25, 27, 645, 34, 30, 38, 37, 25, kag 27. Sa ilo kita, 658 jackpot, 107,642,542. Winning combination 8, 49, 52, 42, 31, 55. 658 resulta 8, 49, 52, 42, 31 kag 55. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27 na. Muning landa kay Narcisa Yosores Escobar. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginagang pilihan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:33 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall, ginakabalakan nga pagtaas ang COVID-19 nga kaso pagkatapos ang Christmas celebration, ginapreparahan sang lokal nga panguluhan sang siyudad sa Bacolod. Detalye siniyopod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. All set na ang preparasyon sa lokal ng panguluhan sang Bacolod agon sa ginakabalakan nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 pagkatapos ang Christmas celebration. Suno kay City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang, mayara na sang nagakaigong guidelines, pointers kag reminder kag ginpagawa ang DOH kag iban pa nga mainsa sang gobyerno sa ginpatigayon nga virtual conference. Tinalikdan nga daw upod sa nagkalain-lain ng mga opisyalis sa probinsya, banwa kag mga syudad. Dugang paniang, may pilanag ang mga lugar ng gintumod ang DOH nga dapat magbantay kang magpatuman sa hugot nga monitoring sa aktibidad sa publiko bangon sa posibilidad nga pagtaas ang kaso pagkatapos ang kahiwatan. Sunod pa kay ang, hindi man sa karon ang prioridad nga ginatinguan nga mapreparahan sa lokal nga panguluhan sa Bacolod para malikawan ang dugang nga problema sa palaabuton. Nag-meeting kami in preparation for the expected surge post-holiday, after holidays. Ang data, subong sa aton DOH, nagapakita na sang ang pattern, no, ang trend, may trend reversal na. So, from negative growth sang aton cases, naga-positive na. This is nationwide. Especially in certain areas nga ginabantayan sa aton DOH, ang mga nag-search, mamblas ang nagligan. So nakita nila nga there is really a high probability na may ara search after the holidays. So ginmeet kahapon ang mga mayors, governors, through a virtual meeting, joint meetings ang DOH kag DILG. Kag ginhatagan to mga guidelines, kag pointers and reminders, ang mga LGUs, ang public, ang mga establishments, kung anong dapat himuon naton nga para ma-stop tani ang possibilities ang surge or pagsaka, ang gulping nga pagsaka sang cases. Kung may aragin man increase, may mga preparasyon na ang city na. Oh yes. So, precisely because din pa-prepare kita sang DOH kag sang DILG na dapat ang aton mga response mechanisms are in place. Ang kay parang hindi kita mapakibot, kay hindi kita ma-overwhelm kung in kaso mayara kita surge. That's why kita ginahalungan tagid, gina-remind tagyapon ng publiko nga while nagdubo ang aton cases kag MGCQ na kita. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48. This time check is brought
Morning lang nga kay Christ Kiripol Javier Tanatan. Diri kita ho, 8 ka police station sa Negros Occidental nakabaton sang patrol car. Detalye sini, upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, may 8 tanan ka mga police patrol car ang inpahatag diri sa probinsya sang Negros Occidental ini gikan sa national headquarters mismo sang Philippine National Police. Ang mga lugar nga nakabaton action Fred amo ni ang munisipalidad sang Morsia, Calatrava, Hinigaran, La Castillana, Moises Padilla, Pontevedra, San Enrique kag Valladolid. Sunod diri kay Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Donasco Abigail Action Fred nga ini nga mga banwa o mga police stations mas nagakinahanglan gid sa sining patrol car. That's why nga sila ang ginuna. Pero ginalauman na Action Fred nga sa palabuton nga panahon makatilaw man ang iban nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya. Ini kabahin lang sa pagpasanyog pag Action Fred sang Police Visibility Patrol kag ma-address ang katawhayan sa tag sa mga lugar nga ila sini nasakupan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:49 na kay Jason Alegria good morning, Rodelin Alvarez Bayabado. Mga blatter entry pagkatapos ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter... Action Radio Philippine Standard Time las 5:52 kay Jid Villegas Duran good morning man. Ariho, Evergreen
Graba. Action Alvin. Action Fred, ditinido karon sa male custodial facilities ang police station number 8. Ining ang suspect nga si Rodel Semillano, 32 anyos ang hacienda Himugaan, Barangay Ilope sa syudad sang sila matapos na dakpan sang mga kapulisan dito mismo sa syudad sang Kabangkalan. Karon ining si Rodel Semillano ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa kasong sexual abuse under Republic Act 7610. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Marites Kumahin sa RTC 6th diri sa siyudad sa Bacolod. Napitsahan July 20 of 2020. 200,000 ka pesos ang piyansa para sa sining provisional released. Arestado man Sunday Villa Maria Evelyn Timbang kag Ryan Wanildo lunsay nagapuyo sa Purok Paloma Barangay 16 diri sa Bacolod matapos na dakpan sa bypass na operation na recover sa mga suspect nganing 7 gramos nga ginasuspitsuhan shabu nga may dangerous drugs worth value 48,000 ka pesos. Board sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Mula sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:55 na. Morning na kay Eleanor Rigby Agravante. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, muning lada kay Ebenezer Tana, kay Ramil Duray Impante, kag DC Ropico. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.